Another good day, another good vibes. Welcome back to my channel! Another good day, another good vibes. Welcome back to my channel. Wow! Another good day, another good vibes. Welcome back to my channel. Wow! Hey, another good vibes. Welcome back To my to my channel. yeah. Another good day, another good vibes. Welcome back to my channel. Channel. May basher na agad si Dave dito. Mga busy ang ano. Ang sarap naman yan, Tita Sally. Ah, luto pala ni Tino. Wow! Anong tawag dito sa lutong to? Sinigang na baboy na lechon. Sinigang na lechong baboy. Sinigang na lechon baboy. Ang sarap nito. Tama na yan? Tama na yan, Ate Josie? So, busy po. Kainan na. Doon sila mama. Say hi, mama. Hi, Mama. Sayo, hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vloggers. Ay, may dimple ka pala, ma. Meron si Tita Sally. Hello. Merry Christmas. Yan si Papa. Merry Christmas, pa. Merry Christmas. Wow. Si Mama Jem. Merry Christmas, Mama Jem. Yan si Dan. Sige po. Si Tita Peach, kumakain din. Ni Jenny, malakas ang apil. Kamukha niya si Mama eh. Opo. Ay, ito po. Malakas din po ang apil niyan. Opo, malakas apil. Kasi ang dami nag-comment doon sa firing natin. Yung naka-sunglass ka. Oo. Yan. Edit ka lang niya yan. Yes. Si Mama, ang hugis ng shape ni Tito Norman kay Mama. Nakailan Tapos si yung Papa buhok mo? din. Di po kay Mas ano, mas... Papa po siya. Yan. Messenger. Ito pa po asawa niya. Opo. Yan. Si Papa, si Mama po. Tapos yun nandito kanina, di ba? Anak mo din yun. Bunso po yun, si Oo. Tita Pichi. Nagpunta sa bahay si Papa, yung kinukuha yung susi. Opo. Siya ang pumasok eh. Ah, si Tita Pichi Oo. po. Ah. Yung nandito kanina, yung anak din, kapatid mo rin. Bunso po yun, si Siya Tita yung pumasok. Opo. Eh sabi ko, ay wala pa po sila, nasa Manila pa, pero pauwi na rin po. Kaya kala ko, yun ang asawa niya. Anak niya. Yun po. Bawal ang hiya-hiya. Oh, kanta muna. Kanta muna. Kanta muna pa, mamaya. Oh, I wanna wish you a... Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Kantay mo, I wanna wish you. Sige, isang bibigyan na. Isang libo yan. Walang kanta. Kanta. Na wish you a Merry Christmas. I wanna... Baka madagdagan pa. Christmas. I wanna wish you a Hirap Merry... pagka di marunong kumarunong. Thank you po. Thank you. Yan. Ay, ano pala ang Doris? Yan ang may wagang album. Ako po yan. Tingnan mo, gwapo nga siya, oh.
Tama po yung sinabi mo. Pagka mo naganda ang picture ng araw o hindi na... Di maganda yung ganyan eh, no? Para kita mo, nagbago yung mukha. Yun ang May edad na kagandahan tayo. niya ngayon. Kasi ngayon ko yung picture sa cellphone, hindi may sinave ng computer. Ito po si President Gloria. Opo. Ay, ikaw mo. Ginawa ko po sa speaker yan dito sa lahat. Sabi ko pa kila Mama Gemma, matagal na kayo magkaibigan niya ni GMA. Yan. GMA. Ay, Pag pinipicture ano kayo? Ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Kay Rosie na lang. Ay, si Mama. Pagtao ko ito sa wallet. Yan na. Kala mo. Thank you. Thank you. Thank mabait ninyo. Thank you. Ayan na. Fiona! Dali na, may pamasko si Papa. Fiona! Makanta muna! Sasayaw daw! I wanna wish you a Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas! Wow! Wow! Thank you, Kasama pagbili ng Oh! Yan. Nag-thank you ka na kay Papa. Oh, kanta muna. I wanna wish you. You a Merry Christmas. Taray. Ang special ni Divo. Pinuntahan ni Papa. Ayan na. Asar pa po. Ayan na. Ay, ang cute ni Sophie. Kalmado na. Ayan o. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Sinasabihan ako ni Kuya Dimdora daw ako. O, Dave. Wow! Ni Sophie. Thank you. Thank babait ninyo. Thank you. Kalmado na. bumalik ulit kayo dito. Yan. Ito man yung New Year. Si Rosie, oh, tulog-tulog lang. Pakabait ng anak mo, Ate Jenny. Bakit? Sarili lang siya natulog. Na. Na. Bahala ka. Yan sila Mama Gemma. Si Dan. Ayaw mo na yun, Fiona. Uy! May laman lupa. Ay, ma. Ang papansin ko. Oo, kaya ko baga. Sinabi ka. Daddy, hep hep hooray daw. Ha? Hep hep hooray. O sige. Sali ka rin, Dad. Si Sophie, si Rosie. Sophie, si Rosie. No version. Kung may hep hep hooray, meron namang nyep nyep nyore. Paano? Ulit. Sabay-sabay kayong lahat. Nyep nyep. Paano nyep nyep? Nyep nyep nyore. Yan. Oh. Mga momo, ayan ha. Mga version ng nyep nyep nyore. Bigay ng todo kasi may ano to. Pagtalo may cash pa rin. Tuwa-tuwa yung katabi ko.
I wanna wish you. Strong muna ha. Out na. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nuri. Yan. Laksan niyo ang boses mo ha. Laksan! Love you. Ay, dapat magbibigay na energy. Practice. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nuri. Isipin mo, ibigay mo na. Okay, ulit. Sige, saglit. Nyep, nyep. Yore. Nyep, nyep. Yore. Okay. Yore. Lay na to. May kapasal na Ay, nakulong. Tapo ba dyan? Ay. Anong ginagawa? Ayan na. Extra. Ayaw mo ba sumali? Ay! Hindi ka! Amen. Alfonso. Halika na. Game na to ah. Gagaling yan. Mga yan. Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Nuri. Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Nyep, nyep. Ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Ayan! Babay ka Okay, are you ready? Yes! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Tama! Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yore. Ay. Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Nuri. Nyep, nyep. Nuri. Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Yure! Nyep, nyep. Wala. Okay, compress. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Yore. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nuri. Ibalay. Ay, okay. Baka si Dennis ang manalo. Gusto. Grabe ang mga pangangailangan itong nanalo. Grabe ang pangangailangan. Nyap, nyap. Yore. Nyap, nyap. Yore. Yore. Ayan na. Okay. Ayaw mo kaya. Vitamins ang hanap nito. Usog-usog. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nuri. Nyap, nyap. Nuri. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyap, nyap. Nyure. Nyep, nyep. Nyure. Nyep, nyep. Nyep, nyep. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nyure. Nyap, nyap. Nuri. Nyap, nyap. Nyure. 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 Hati na tayo. Hati na tayo. Sinasabihan mo kung Dora ka di ba? Bye! Alfonso! Balik tayo naman ito! Nyep, nyep! Nyore! Ayan! Nyore! Paano? Nyep, nyep! Nyore! Balik lang na! Nyep, nyep. Oh, practice daw! Nyep, nyep! Ay, wala! Practice lang! Alin! Nyep, nyep! Nyore! Okay, yan nag-3! Para mabilis! Mukhang mananalo yung nakaragatan. Yan! O, ikaw, Japan na yun! Nyep, nyep! Nyep, nyep. Nyore! Yan! Yan tayo. Nyep, nyep! Okay, 1, 2, 3, go! Nyep, nyep.
Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nyep, nyep. Nyore. Nyore. Dahil nanalo, Upi kong talo. Kasi panalo siya. Hindi kang panalo. Ayan. Dahil hiniram natin ang tungkot ni Mama. Bibigyan natin ng bayad. Oh, Mama, salamat sa mahiwaga mong mic. Yan po yung bayad sa mahiwaga mong mic. Kaya, ibigay mo na. Kaya, Mama. Yan ang pamasko ko. Bakit kaya? Dahil sa New Year na kasi kami mag-ano, bigayan. Ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Kaya, ibigay sa naman mo na. Wala na, yun na yun. Yun na yung tawag sa aking naman. First and last. May nagwawala na po. Lord, Papa. Vanessa. Paano ko tayo talaga? Mamaya, ang alis namin, at mamaya gabi po. Oo. Balik namin. Ayaw niyo ba dito? Dito na tayo, dito na lang. Wala kasi tao sa bahay. Ay, yung mama yan talagang taga Bicol. Dito din na, yan, dahil. So, sarap. Ay, dito lang sa gilid ng parking. Magsisimba po kami. Ito ba yung dati pinunta? Pwede ba dito? Oo. Yung, hindi. Iba ko na. Nandito po kami sa bayan ng Vinsons. Silip. Magdadasal. Chill as autumn wraps us tight, no rush. Golden leaves they dance with time so lush. Sleeping in the park, no need to hush. Dreaming together under twilight's blush. Stars above it twinkle, tails so grand. Reds and yellows paint the ground like sand. Breathing in the Christmas hand in hand as we watch the days. Good vibes and come back to my channel. Wow!